Bơni abih bang ƀing ta hă, ƀing ta nao mă lăk nao phim nao kơ kuai tlam anai, tlam anai anŭn rai huĭ nao sang nao ơi Salomon, ñu blơi deh, ñu phrâo rai Việt Nam mơ̆n. Anai anŭn phrâo rai ñu hmâo deh, ƀing ană ñu blơi pơlă. Ƀing ană ñu blơi ñu deh. Ƀăng phŭ ñu hmâo yơh, yua ƀăng čĭt ngă hmâo. Ta ƀing ta lăk hă, mơi rai huĭ biă sang jơnum tlam. 6 mông mơi rai pơ anai. Tăm gŏp biă, pô ñu lĕ čang pioh mông mơi, ñu anai ak deh ñu lĕ. Ka pioh mông ka, yua lĕ ñu lĕ biă ak ôh ñu lĕ. Tăm ƀing ta lăk. Mơi rai tơ biă đơ̆t anai, či lu anui. Rai tơ biă đơ̆t. Hiăp kơ bơni kơ Ơi Adai lĕ bơni kơ ơi Simôn, yă Simôn ñu hmâo deh. Anai mă Suyên anai tui kuai kamera anai. Ñu deh anai. Lu mơnuih ayŏng adơi ƀing sang Adai rai ngui anai. Anai jơlan ñu, jơlan mơ̆ng jơlan anai mŭt rai pơ sang ñu anai. Ñu sang Ama Sipia anai. Ƀing ană triu Ơi Adai anai. Dŏ amăng greng ñu anŭn anai, sang ñu anai, deh ñu anai anai. Anŭn Suyên anai. Deh pơ anai, anai. Blơi, rai lăk deh, ñu tơ̆ng. Ñu păt mal huai ôh, ñu huai năng ôh lah. Anai, deh, anai, deh, ơi Salomon ñu blơi anai. Deh khom ta, deh kơ anai mơ̆n ta. Yua deh anai, yua anai gak lăng so, ta pơm phrâo blơi, ta lăng phrâo ta yơh. Ta ƀu thâo anai. Ta ƀu hmâo deh, ta thâo nao mă bruă, ta mi, hmâo deh, ta thâo nao mă bruă, ta mi, ta thâo Việt Nam. Tŏng khă yơh, ta hmâo deh, ta thâo nao mă bruă. Anai, anai, mă mơ̆ anai. Ơ, mơ̆ anai. Bye. Ơ, mơ̆ anai. Ƀơi yơh, kâo anai yơh, kăp yơh kuai, ƀing gơ̆ ta kăp lăk YouTube kâo. Kâo anai kâo brơi glaĭ kơ Ama Suyên, bơni kơ Ama Suyên. Anai anŭn ơi Salomon yơh, ñu phrâo rai čar Mi mơ̆n, sang anŏ ñu blơi pơdeh, ñu rai jơnum hrŏm hơbĭt anai, yua lĕ mơi, pioh deh mơi, ñu hăt anai. Truh pơ sang anŏ Mi Ma Sofia, ơi yă Salomon. Ñu pô jak iâu, ƀing ta rai truh pơ anai. Anai yua kơ ñu hmâo mưn, hmâo mă tŭ tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai, hmâo pha brơi tơlơi mơyun kơ ñu, ñu dưi mă sa boh deh. Anŭn kơ ñu hơdơr, čang kơ pioh đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai, hmâo pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ñu. Anŭn kơ ñu jak iâu ƀing ta, gŏp hrŏm hơbĭt, tơlơi amăng tơlơi mơak, laih gŏp hrŏm hơbĭt amăng tơlơi pioh đĭ kơ tơlơi bơni kơ Ơi Adai. Anŭn ƀing ta dưi rai truh pơ anai. Laih bơni kơ abih bang. Kơ Ama amăng tơlơi hiam hăng kơ tơlơi mơyun hiam ñu pha brơi. Ƀing gơmơi yap yơh amăng pran jua tơm tơlơi pap brơi tơlơi khăp ñu wai lăng gơmơi nanao. Lu pran jua rơtuh kơ Anŭn ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng wa ơi Hêmi, iâu laĭ pŏk hơdră ƀing ta tăm anai. Ơ Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam. Ih jing anih gơmơi, hiam kơ ană mơnuih gơmơi. Brơi gơmơi ơ Khua Yang lăng tui, hla tui, laih anŭn ngă tui amăng abih bang tơlơi bruă. Ih yơh jing anih gơmơi kơnang, pô hmâo tơlơi dưi, pô hmâo tơlơi kơtang, laih pô hmâo tơlơi juh alum. Rơmang kơ Ih wai lăng gơmơi, pơgang gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat. Ih thâo krăn, ơ Khua Yang, yang sat ñu ƀu kiăng ôh gơmơi ngă pơmơak anăn Ih, ngă tơlơi hing ang anăn Ih. Ih thâo laih hơdră gơmơi tơ̆ng klăm anai. Kâo iâu laĭ hăng anăn yom Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. 79 amăng hơdrôm hră Ơi Adai hmâo nanao. Bơni kơ Ơi Khua Yang. Bơni Khua Yang hmâo brơi Yang Yêsu, bơni Khua Yang krah jơ̆ng ta hlơi. Bơni Khua Yang gơ̆ brơi tơlơi tŭ klŏ, bơni Ñu hmâo dŏ hrŏm kâo. Bơni Khua Yang hmâo brơi tơlơi kŏp hiam. Bơni Ơi Ñu brơi tơlơi hơ̆k mơak, bơni kơ Ñu hmâo sut pơyam ta, bơni Ñu jing Khua tŭ klă. Bơni Khua Yang, tơlơi khăp Ñu prŏng prin, tơlơi pap Ñu pap brơi tơlơi soh. Anăn jang Ñu djru ta amăng tơlơi khăp, kiăng tơlơi gir dưi bri kơ phrâo. Ih yap ta Khua Yang kơ hrŏm ta, găn ƀing tơlơi ngŏt hning mơ̆ng ta. Đaŏ kơ Ñu, Khua Yang hơdip hlŏng lar, dŏ bơni Ñu, Khua Yang ư-ang. Bơni Khua Yang wơ̆t tơlơi hơdip hlŏng lar, bơni Khua Yang lăp hmâo tơlơi rơngot. Lăp hlŏng lar ƀu thâo jum dar ta, dŏ bơni Ñu pran jua đaŏ jua. Rĭm wơ̆t ta pioh tơlơi đaŏ ƀơi Ñu, Ñu wai lăng tăn gai ƀing ta. Bơni kơ Ñu brơi kơ tơlơi ñăp hơdip, yang tơlơi ngă tăt lăn ƀing ta. Bơni Khua Yang hmâo yom ta anŭn, brơi ƀing gơnam yua rĭm hrơi. Ƀing ta jum kơ pran Ñu nanao, Ñu pơgang ƀing ta rŭng răng. Bơni kơ Ñu tui ba rĭm pran ta, pran jua hăng dŏ bơni nanao. Lăng kơ Yêsu ta sum kơnang, rơbat nao pơ ring rŭng răng. Tui anŭn ta pơjưh tơlơi adoh dŏp anai. Anŭn hơdră tŏ tui, anŭn ƀing ta či hmư̆ tơlơi pơhiăp mơ̆ng pô sang. Kơ anai. Hloh bơni kơ Ơi Adai hmâo wai lăng ƀing ta. Anŭn bơni ƀing ta hmâo ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt mơ̆ng klăm anai. Tal blung jing bơni kơ ơi yă ñu hmâo truh pơ anai hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng 2 thŭn, 2 thŭn pĕh ngă hră mơar kơ ñu jing hlâo kơ tơlơi anŭn ruă mač kơtưp anŭn, mơ̆ng hlâo kơ thŭn 2019 anŭn. Jing truh ră anai, jing kơ ñu truh, ba rai tơlơi truh kơ tơlơi rơnua. Hloh hloh jing ăt bơni kơ sang Ơi Adai mơ̆n jing hmâo hĭ ƀô̆ mơta mơ̆ng klăm anai. Anŭn tơlơi Mi ñu laĭ ñu anŭn, sa pơtâo pơdjai anŭn dua rơčim. Jing sa bruă pơjing dua. Tơlơi kơñăm. Anŭn jing tal blung bơni Ơi Adai tăp ba gơñu truh pơ anai rơnŭk rơnua. Ƀơi dơ̆ng, tal dua anŭn, čang kơñăm kơ tơlơi bơni ñu hmâo mă hĭ jơlan CD, anŭn jơlan bat kơ ñu, anŭn kiăng thâo pơ anai pơdih, ta thâo krăn laih, pơ anai jing lĕ bat ta anŭn. Ƀu djơ̆ hŭt ta pơplai dơ̆ng tah, ñu kha laih, anŭn jing tơlơi kâo ƀuh rơkâo anŭn, brơi ƀing ta hơdơr iâu laĭ, brơi ơi ñu kơjăng đĭ mơ̆ng tơlơi, anŭn, tơlơi hrăm tŏ tui dơ̆ng, mơ̆ng tơlơi hrăm se ñu yơh, mơ̆ng phŭn ñu. Ta ƀuh blung a ta hrăm hrăm anŭn jing lu tơlơi khăng yơh, krăp yơh, anŭn jing ta ƀuh biă mă yơh, anŭn jing ră anai ta pơtăp brơi ñu čang, ta hrăm abih bang, anŭn, hrơi, mông, kơ tơlơi kơjăng, hiam rơjăn, mơ̆ng rĭm čô ƀing ta kơ rơkơi anŭn, mă ƀơi mơnit mông anai jing ƀô̆ mơta hrŏm hơbĭt, pơgop hrŏm hơbĭt. Mơ̆ng tơkrah sơnŏ, jing klah čun tơlơi anŭn jing anŭn. Blung hlâo kâo kơkuh bơni kơ Ơi Adai, kơ Ơi Adai lăng rĭm čô ƀing ta. Laih tăp tui tơm ƀing tơlơi kâo bơni Ơi Adai. Ta hrăm sang anŏ ană bă pơ anai, iâu anai rai, pruh pơ anai. Ta ƀuh kơ djai ba mŏ ñu ră mơ̆n, anai kơ ană tap čang mơ̆n. Laih anŭn Covid anŭn ñu hmâo klâo thŭn ƀơh, klâo anŭn dơ̆ng, tơdơi anŭn dơ̆ng. Laih ta ƀu ăn mă pruh ôh, yua ta anŭn yơh. Mơ̆ Ơi Adai ta hrăm, kơ ñu djru ngă hră iâu, čang iâu kơ mơi hră ta hrăm hơbĭt kơ ñu pơ anai. Laih kâo bơni mơ̆n Ơi Adai mă bruă mơ̆ng pran jua. Ƀuh klă tơlơi djru mơ̆ng ƀing amĭ ama khăp ñu dơ̆ng brơi. Dơ̆ng brơi mơi. Kiăng sang anŏ ƀu đu ôh, čem tui kơnuk kơna ñu lăng. Mă ñu dua kơ anai ñu dơ̆ng brơi. Lah, bơni mơ̆n. Yua tơdah kơ ñu ƀu hmâo dơ̆ng brơi, lah, ƀu hmâo pruh. Bơni Ơi Adai ta hrăm sang anŏ ñu mơ̆n. Lah, bơni Ơi Adai kâo tui kâo pơmĭn dơ̆ng anai kơ tơhan tơlơi rai pơ anai, kâo pơmĭn čuar čuar lĕ kha jir an tơlơi kâo Yuan lĕ kâo ƀu không mơ tới anŭn nă. Yua ta ƀuh anŭn, rŏ ta ƀu hmâo gơ̆p ôh. Rŏ ƀu hmâo gơ̆p. Rai pơ anai gơ̆p kơ tơkeng. Anŭn lah, bơni Ơi Adai mơ̆n. Lah, djru dơ̆ng, anai kơ ta mơ̆ng sang Ơi Adai. Rai čuă lăng, rai djru, rai anŭn, rai gum, rai pơthâo lač, tơlơi juăt anai, tơlơi juăt anai, tơlơi hơdip arăng pơ anai. Anŭn kâo hơ̆k mơak jăk. Lah, tŏ tui dơ̆ng, anai kơ ta bơni Ơi Adai mơ̆n, mă čuên, ñu thâo kơ ană hrăm čê, kơ hơget anŭn. Nao mơ̆n, lah, mă yua nang, ñu ană khăp kai mơ̆n. Lah, djru anih bruă dơ̆ng, phŭn ñu anŭn, anai kơ ta. Anih bruă, hmâo bruă anŭn yơh, kâo hơ̆k mơak, ổn định. Hơđơ̆ng biă, yua tơlơi abih bang anŭn, kâo mơak. Yua dah pruh kâo mơ̆ng anai, yua kơ ñu ta, tơlơi thâo krăn Ơi Adai ta hrăm. Kâo laih ta hrăm sang anŏ ƀing ta, sang anŏ mơi anai, laih rĭm čô ƀing ta, thâo djru, thâo gum, ƀuh laih tơlơi đơ̆ng kâo. Hơ̆k mơak, ƀu thâo gah hơget ngă ôh, yua dah sang anŏ ană bă anai ñu gir, eng ngă brơi mơi, pơjing brơi mơi, anai kơ ta, hnal anŭn ñu pơjing brơi, hnal anŭn ñu pơjing, pơjing, pơjing brơi, anai kơ ta, djai kâo đă, bơni pơ sang Ơi Adai ta kar kaĭ mơ̆n. Ñu đet đơn bruă anŭn. Anai, pơjing prŏng, pơjing, pơjing. Ta ƀuh ñu gui tơlơi năp ta čăk mơ̆n. Djai kơ ta anai. Kâo ƀu hmâo hơget ôh či ngă, laih kâo yơh čăk mơ̆n. Tơl kâo bơni kơ abih bang, laih tơl anai dơ̆ng ta đet anai yua. Ơi Adai pha brơi kâo pơh čê anŭn yua. Mơ̆ng anai anih mơ̆n pơjing brơi. Djai kơ ta. Rơngiao mơ̆ng anai anih anŭn kâo ƀu thâo hơget či ngă ôh. Laih anŭn. Kăn bơni kăn mơ̆n, mă ču anŭn ñu ƀuh brơi čê, ñu lăng brơi čê anŭn, wơ̆t tah čê so mơ̆ng rang, laih anŭn. Hrâo kơ kâo, kâo ăh yơh, bơni čăk mơ̆n sang anŏ ñu, thâo djru, djru gum brơi ñu. Laih tơlơi čê anŭn ih dah kâo, ih dah blơi lăk mă anai mơ̆ng ñu anŭn, kơ nua anŭn. Dŏ anŭn samơ̆ kâo dŏ hrê ñu đôč, anai ta ră ñu anŭn. Ñu dŏ pap brơi kâo mơ̆n. Yua dah tơlơi anŭn yơh kâo či rơbat dŏ anai, rơkâo ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Iâu laĭ brơi mơ̆ng anai pơ anăp pơčang kâo thâo yua čê, thâo yua hơget anŭn djơ̆ tui Ơi Adai čang, yua hiam, yua anai čang kơ ta djru brơi kâo, pơthâo brơi kâo dơ̆ng mơ̆n. Lăn tơlơi juăt bruă lăn tơlơi ñu pă, anŭn ñu pă abih bang anŭn čang rơmang ƀing ta yơh, kâo rai pơ anai kâo ƀu ñŏk bruă pơmĭn ôh. Yua dah ta tơ̆ng hă čê arăng yăm mă ta pơ̆n rơwa lăng. Rai pơ anai lĕ, klŭp kơ blơi brơi pơ̆n. Kâo mơak lĕ. Ôh, anŭn ñu yua pruh brơi mơ̆ng anai, ñu hmâo čăk. Ñu anŭn yua tơlơi ƀing Ơi Adai ñu mă bruă pran jua. Ƀuh tơlơi anai sa tơlơi hling hlang, kâo hơ̆k mơak anŭn yơh kâo. Klăm anai kơ jing čăk, sang Ơi Adai, lŏ ƀing djru đaŏ ta, hrŏm hơbĭt, mơak hrŏm hơbĭt, ƀu hmâo yua hơget ôh yua kơ čang hơbĭt anai djru iâu laĭ brơi kâo dŏ anŭn, čang pơ anai pơ anăp yua hơget. Tơlơi čang Ơi Adai ñu pha brơi soh sel. Đaŏ sĭt, hrup tơlơi dŏ Ơi Adai djru, čang lăp kơ bơni, bơni, bơni soh. Anŭn tơl čih, abih bang. Bơni. Tơ ană răm doh hă ta. Hmâo deh bĕ, nao pơ ih yơh. Nao. Hmâo deh hmâo lĕ bĕ, nao pơ lŏ plŏk plŏk lĕ, deh kơ deh. Hmâo lĕ bĕ. Hiăp ñu lĕ kơ čang ba bơni kơ Ơi Adai sasel, yua kơ ñu min tăng găn tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Tui anŭn kơ anai ƀing ta čang lăng hrŏm hơbĭt amăng hră 2 Kôrintô črăn 9 jơlan 15, kơnơ̆ng kơ sa jơlan. 2 Kôrintô črăn 9 jơlan 15. Tui anai ñu laĭ: Bơni kơ Ơi Adai, yua kơ tơlơi Ñu pha brơi ƀu dưi pơblang ôh. Pơđŏk glaĭ dơ̆ng. 2 Kôrintô črăn 9 jơlan 15. Bơni kơ Ơi Adai, yua kơ tơlơi Ñu pha brơi ƀu dưi pơblang ôh. Tui anŭn Ơi Adai jing yang čơmah. Hăng hlơi Ñu čơmah? Djơ̆ mơ̆ hăng ha čô pô anai, hăng ha boh čar dih, Ơi Adai čơmah. Ñu jing kơnuih, Ñu jing yang kơnuih čơmah. Ñu hmâo tơlơi čơmah kơ abih bang ană mơnuih. Anŭn ta thâo ƀing ană čô Israel jing ană čô Ơi Adai ƀuăn. Djơ̆ mơ̆ kơnơ̆ng kơ hơjăn kơ ƀing ană čô Israel jing Ơi Adai ñu čơmah. Djơ̆ ôh hĭ. Anŭn abih bang, abih bang ană mơnuih dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Tui anŭn ta laĭ. Samơ̆ ta ƀu yua kơ tơlơi pơmĭn ƀing ta jing ƀu kruh tơl, tơlơi pơmĭn ta phara, tơlơi pơmĭn Ơi Adai. Anŭn ta ƀu thâo ƀuh ôh. Ta ƀu thâo hluh ôh. Anŭn Ơi Adai ñu thâo. Yua hơget ñu ka pha brơi. Anŭn či hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta anai. Hơget tơlơi ñu pha brơi kơ ƀing ta. Anŭn či hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta anai. Anŭn ta ƀuh tơlơi čang, tơlơi pơmĭn Ơi Adai ñu phara hăng ƀing ta. Anŭn abih bang ƀing ta hmâo mă tŭ soh sel laih, tơlơi pha brơi mơ̆ng Ơi Adai. Yua anŭn kơ abih bang mơnuih anŭn khŏm hơdơr bơni kơ tơlơi Ơi Adai ñu pha brơi. Khŏm bơni kơ Ơi Adai ñu pha brơi. Anŭn kah ñu mă tŭ mơ̆ng Ơi Adai laih ñu yua rơnŭk rơnua ñu mă kơ tui anŭn. Tui anŭn mơ̆ng anai ƀing ta gŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, anŭn pơgop hrŏm hơbĭt hăng kâo, anŭn yua laĭ kơ sa ai hrŏm hơbĭt hăng kâo. Ơi Adai Ama, Pô hmâo abih tơlơi dưi mơyang. Ih jing Yang mơ̆ng phŭn laih pơđŭt tơdơi. Laih Ih jing Ơi Adai, jing Yang bŏ hăng tơlơi khăp tơlơi pap prŏng prin. Laih Ih jing Ơi Adai Yang čơmah. Ih hmâo pha brơi laih kơ abih bang ană mơnuih gơmơi tơlơi mơyŭn hiam mơ̆ng Ih pô. Anai anai, ơ Khua Yang, gơmơi rai pơgop hrŏm hơbĭt tơ̆ng krah sang anŏ amĭ ama Sôphia, laih anŭn sang anŏ ơi yă Salômôn pơ anai. Yua kơ ñu hmâo mưn tŭ tơlơi pha brơi mơ̆ng Ih pô. Anŭn kơ ñu čang pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč anai kơ Ih. Anŭn kơ ñu iâu jak ƀing gơmơi rai pơgop hrŏm hơbĭt hăng ƀing ñu, čang kơ mơak hrŏm hơbĭt hăng ñu, laih iâu laĭ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ñu. Kâo bơni kơ Ih, ơ Ơi Adai Ama, Ih hmâo pha brơi tơlơi khăp tơlơi pap Ih kơ ñu. Ơ Khua Yang, gơmơi kơnang kơ Ih, rơkâo tơña mơ̆ng Ih. Ih tuh brơi tơlơi bơni hiam kơ tơlơi hơdip ơi yă Salômôn, laih tuh brơi tơlơi bơni hiam kơ dêh gơñu yua. Ơ Khua Yang, djŏp mơta mơnơ̆ng mơnuă Ih pha brơi kơ gơmơi. Ƀu djơ̆ mơnơ̆ng gơmơi ngă ôh. Wơ̆t dah anet neo. Ơ Khua Yang, mơnơ̆ng anŭn ƀu djơ̆ mơ̆ng tơngan gơmơi ôh. Jing mơ̆ng Ih soh sel. Gơmơi jing ƀing mơnuih wai lăng. Anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta hrŏm hơbĭt adoh Haleluya, jing anŭn pô ơi Lia, ih iâu laĭ, pơjưh tơlơi ta anŭn. Ƀơ̆ng hơget hă, ơi Sermon? Hă? Ƀơ̆ng hơget, ƀơ̆ng phở hă? Ƀơ̆ng lẩu. Ƀơ̆ng lẩu. Kơ ñu ngă lẩu. Anai, ơi Sermon anai ngă tơl deh ngă ƀơ̆ng lẩu yơh anai. Lẩu. Ƀơ̆ng lẩu anai. Dah, mŭt gơ̆ anŭn anai. Mơ̆ anai. Ñăm, biă hăng ƀơ̆ng anai ôh, Pă Soi. Ka ôh anai, ơi. Mă kơ dŏ kơ ñu anai. Hmâo mơ̆n. Sa gŏ mơ̆n. Ta ngă ƀơ̆ng huă kơ ƀă. Mă ka lŭk lah, lŭk lŭk anŭn. Tơ ƀơ̆ng lŏng lăng, mă păt ka. Kơ ƀơ̆ng ñu kơ ruă gơi, kơ ƀơ̆ng kơ năp lŏ lŏ, ñu nao kuai kơ. Wĕ ta yă lăng. Ơi, ñu lăk ñu. Ƀơ̆ng nao lŏ lŏ, ƀơ̆ng ñu lŏ. Ƀơ̆ng lăng. Kơ tơ̆ng ih, ơi yang mơ̆n hă? Mơ̆ng mơ̆n hă? Anai, ih Yuan anai tơ̆ng kơ mă. Dah tăm tih, dah nŏ kơ lăk ñu. Lŏ păn ñu ngă dŏ hmâo, mơ̆ng mơ̆ng ñu lŏ păn. Mơ̆ phun ngă ba deh rŏng. Rŏng kơ deh, rŏng dua hồ sơ. Dah ñu độc thân lĕ, mă. Độc thân. Kơ dŏ ah lŭng lĕ, ƀơ̆ng wĕč lĕ, tŏk lĕ wĕč, ah sui. Wĕč mua mĕ prŏ anai, sa kŏn bơ̆n, kru mĕ ƀă bruă ăm tih anai, blơi kiăng yua ƀơ̆ng ngui hăn. Sa drơi mua ƀơ̆ng ngui, tih ƀă. Ngă pô mơ̆n anai, la kơ ană čô ƀiă ƀiă đơi hăn. Anai, mĕ ƀiă anai blơi mơ̆n, đang kiăng blơi, nŏ, tơ. Yua đơi, klâo thâo. Mă suen ta blơi mua tơ̆ng mă. Hiam kơ ăp wĕ kơ ñu anai, pih rŏk ñu čuah yơh, ta ngă wĕč hiam ta. Mă pŭ jat mơ̆n, mă pŭ kiăng mơ̆n. Tơ kâo hă ta. Ta ngă anŭn anai ñu, măr ƀiă ta ngă ñăm ñu. Mơ̆ anŭn kăn ta Sang anih Asmrô, ta năm dih, anih Asmrô dih anŭn. Ñu rai, kông sang pơkŏn. Pơ sang ta blơi bui hmâo. Gŏp ñu sĭ, ñu laĭ kơ kâo wơ̆t kiăng. Pơ anih ta djŏp blơi bui, ñu laĭ. Oh Lord, I come to give you thanks for all the things, the things that you have done. I have come to worship, praise you from my soul. All your blessings I receive. Oh Lord, I come to lift you high. Your holy word I've sincerely tried. You have never failed me, answered all my fears. All your blessings I receive. Yes, all your blessings I receive. And from the bottom of my heart, I do believe you have taken pain away and restored my soul today. Oh Lord, I just come to give you thanks. Yes, all your blessings I receive. And from the